Andrzeja Bożyna. Ele me dá um dia.
Әзірге тұрыш болған мен ұрланып қарап қоясын бақшаға түскен дейінде дейін. Елдірде айттық жайымыз, жердірде айттық жайымыз, мәреге жетіп келген сөзіміз бәрдіңіна да дайымыз. Айқасқан жақсы мұқтымен, айқасқан мен мұртымбаз, қайын айтын қайымыз, май шағақтарды жұдады жайықтан келген жайымыз. Thank you.
Ancaya Musina.